Dinas Perumahan wan Kawasan Permukiman Banjarmasin akan berupaya menuntaskan sekitar 8.000 rumah nang masih belum memiliki WC sehat wan memenuhi kebersihan lingkungan. Adanya WC nang dibangun secara gratis di rumah-rumah ini adalah salah satu tahapan untuk menuntaskan perilaku warga nang BAB sembarangan, sehingga Kota Seribu Sungai ini menjadi kota sehat. Dinas Perumahan wan Kawasan Permukiman Banjarmasin akan berupaya menuntaskan sekitar 8.000 rumah nang masih balum memiliki WC sehat wan memenuhi kebersihan lingkungan. Kepala Dinas Perumahan wan Kawasan Permukiman Banjarmasin Chandra Iriandi Wijaya, wayah ditakuni Prima TV usai menghadiri rapat banggar di ruang paripurna kantor DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, tengah hari Senin 13 November 2023 memedahkan, WC nang dibangun secara gratis di rumah-rumah warga ini adalah salah satu tahapan untuk menuntaskan perilaku warga nang BAB sembarangan, sehingga Kota Seribu Sungai ini menjadi kota sehat. Usulan untuk menuntaskan program pembangunan WC sekitar 200 buah rumah tersebut, ujar Chandra Iriandi Wijaya, anggarannya diusulkan di RAPBD 2024 wan berharap dapat disetujui. Sementara di tahun 2023 sudah tertangani sebanyak 70 buah rumah. Menurut Chandra Iriandi Wijaya, data awal terdapat 10.000 rumah nang masih BAB sembarangan, sedangkan yang berhasil tertangani sekitar 2.000 rumah. Namun dalam penanganan permasalahan ini melibatkan pula Dinas PUPR wan Dinas Kesehatan Banjarmasin. Insya Allah 200 unit lagi. Jadi kolaborasi juga dengan PUPR, dengan Dinkes untuk menuju kota sehat yang bebas buang air besar. Itu sebuting sorong kan diulahkan WC-nya, Pak, di rumah begini, Pak? Anggarannya berapa, Pak? Iya. Jadi satu rumah kalau memang itu dianggarkan itu sekitar 20 juta. Satu WC, Pak? Tapi itu bisa supaya Se-WC hotel kan. Itu dari WC-nya, kemudian dari sampai ke septic tank-nya. Oh, septic tank-nya tuh. Kada kawa komunal, Pak. Satu. Kada kerja sama dengan Perumda kah, Pak? Ya. Pak? Pak. Ke depan gitu. Ada Kota Penang. Ada Kota Penang. Itu tuh rata-rata rumahnya tuh dasar rumah kumuh, karena kada ada bisi WC tuh. Masa kada pernah melihat tuh, nah lagi ada Jadi aneka di permukiman tuh ada yang contohnya ODP yang langsung ke sungai. Oh. Itu kalau memang kita tangani, itu nanti kita ulah jadi semacam ada septic tank yang ada. Kebanyakan di pinggir banyu, Pak. Jadi memang masih menjadi tugas besar bagi Pemkot, tapi bukan hal yang mustahil untuk kita laksanakan. Jadi koordinasi dengan Dinas PUPR, dengan apa lagi lah, pokoknya terkait anu lah. Sanitasi, Pak, lah. Disetujui Dewan lah, Pak, tadi, Pak, 20 juta satu itemnya, Pak. Untuk yang tadi reguler kan tadi sudah akan kita laksanakan 200 unit di tahun 2024. Jadi memang jika memang nanti disetujui, nanti kami usulkan lagi untuk penambahan di ODP sekitar ya 200 WC lagi. Anggota Badan Anggaran DPRD Banjarmasin Nor Latifah menyatakan menyambut baik wan mendukung adanya program pembangunan WC di rumah-rumah warga agar kada BAB sembarangan ini, terutama mereka nang rumahnya berada di bantaran sungai agar BAB-nya kada langsung ke sungai. Politisi Partai Golkar ini pun memadahkan, melalui program ini maka sungai akan terjaga sanitasinya serta lingkungan warga pun menjadi sehat. Tadi kan ada pembahasan anggaran, terus ada sebenarnya ada banyak kuota atau jatah untuk masyarakat khususnya di pinggiran sungai untuk apa, pembangunan WC atau toilet yang pakai septic tank. Sehingga ini juga untuk menjaga sanitasi atau kebersihan sungai kita, khususnya ada bagi warga masyarakat yang di pinggiran sungai. Nah, ketika ada masyarakat yang ingin meminta pembuatan toilet tersebut, memang tadi info dari Perkim itu diharapkan untuk melapor ke mereka karena memang untuk kuotanya masih banyak. Nah, diharapkan juga untuk Perkim sendiri ini menjemput bola karena kan dari mereka juga ada program untuk apa, sanitasi, mungkin bisa bekerja sama dengan dinas terkait, misalkan dinas kesehatan, misalkan dalam rangka untuk apa, terkait dengan kesehatan masyarakat, ya kan ini lebih apa, menunjang kepada kesehatan masyarakat itu sendiri bagi permukiman yang di bantaran sungai.